Pamiarsa, sajeroning pamargin PPKM berskala mikro ring Kota Denpasar, kawéntenan pamuruk prokes durung degdeg. Kahanan puniki kapanggih sangkaning rasa wadih krama miwah ekonomi sané kaon ngawinang krama ngluputang kesehatan. Manut Ketua Satpol PP Kota Denpasar, Dewa Gede Anom Sayoga, sajeroning pamargin PPKM skala mikro utawi PKM sampun kalaksanayang daweg warsa sané lintang ring Kota Denpasar, sané nyarengang skala mikro saking tingkat dusun, lingkungan, banjar adat, tingkat désa miwah kelurahan ngantos tingkat kota. Maosang indik kawéntenan krama sané mamuruk prokes kakantenang durung degdeg. Punika mawinan Satpol PP Denpasar nénten surut-surut ngélingang krama mangda setata nganutin prokes. Nyelehin saking tingkat kepatuhan krama ring Denpasar antuk nganggén masker, kakantenang sampun becik antuk langkungan 95%. Sané dahat kauratiang inggih punika indik krama sané mapupul utamanipun ring lapangan terbuka hijau, sakadi ring Puputan Badung, Lapangan Lumintang miwah Taman Kota. Yadiastun sampun katutup ajebos nanging kantun wénten krama sané mamuruk prokes tur nénten éling antuk nyaga jarak. Punika taler sané kakeniang ring genah angkringan miwah lapak kaki lima sané sering kapanggih krama mapupul. Sangkaning yéning mapupul, pinih dangan krama keni panglalah COVID-19. Ini kita sudah melangkah di hari kedua dalam rangka pelaksanaan PPKM berskala mikro di Kota Denpasar. Sesungguhnya apa pun sebutannya, PPKM berskala mikro, PKM, PSBB, itu di Kota Denpasar sebenarnya untuk PKM itu sudah kita mulai sejak tahun kemarin ya, tahun 2020, yang juga melibatkan berskala mikro dari tingkat dusun, lingkungan, banjar adat, tingkat desa, kelurahan, sampai ke tingkat kota. Nah, untuk itu kami dari Satuan Polisi Pamong Praja yang kesehariannya melaksanakan pengawasan, edukasi, penertiban. Kita lihat hasilnya memang tingkat pelanggarannya fluktuatif ini, ya. Kadang naik, kadang turun. Ya, itu kami pahami sekali, ya, kejenuhan masyarakat menghadapi ketidakpastian kapan pandemi berakhir, juga terkait urusan perut, sehingga urusan kesehatan agak diabaikan. Nah, untuk Krama kaaptiang sida nincapang disiplin malarapan 3M, inggih punika nganggén masker, ngwajikin tangan nganggén sabun ring toya sané membah miwah nyaga jarak tatkala maparikrama. Risma, Bali TV.